Һаумыһығыҙ, хөрмәтле ҡунаҡтар, әҙәбиәт йөйөүсе дуҫтар. Һеҙҙе Мостай Кәрим исемендәге 158-нче Башҡорт гимназияһынан сәләмләйбеҙ. Добрый день, уважаемые гости! Добрый день, победители научно-практической конференции «Мустаевское чтение». Сегодня большой праздник. Праздник поэзии, праздник талантов, праздник дружбы. Башҡортостандың халыҡ шағиры Мостай Кәримдең тыуған көнө айҡанлы. Баш ҡалабыҙ Өфөлә, республикала төрлө саралар уҙып килә. Шуларҙың араһында Мостай уҡыуҙарының да үҙ әһәмиәте, үҙ урыны бар. 2008 йылдан уҙғарылған был сарала быйыл да бик күп эштәр килде, бик күп ҡатнашыусылар булды. Мостай Кәримдең үҙе әйткәнсә, йыр, аҡыл һәм дуҫлыҡ бүлешкәндән арта ғына. Беҙҙе быйыл да Мостай аҡылы, Мостай рухы, Мостай Кәрим ижадынан булған хөрмәтебеҙ бергә йыйҙы. Слово для приветствия предоставляется начальнику управления национального образования Министерства образования и науки Республики Башкортостан Булату Илшатовичу Зинурову. Хәйерле көн, хөрмәтле уҡыусылар, уҡытыусылар, студенттар һәм ата-әсәләр. Рөхсәт итегеҙ һеҙҙе ысын күңелдән Мәғариф һәм фән министры Айбулат Вәкил улы Хажин исеменән беҙҙең Мостай уҡыуҙарында ҡатнашыуыбыҙ менән сәмләп китергә. Ысынлап та, Мостай уҡыуҙары йылдан-йыл республикабыҙҙың ғына түгел, бөтә Рәсәй кимәлендә таныҡлык һәм яратып алған конкурстарҙың береһенә әүерелде. Быйыл да 400-дән ашыу уҡыусы үҙ эштәрен беҙҙең конкурсыбыҙға ебәрҙе. Ул эштәр үҙенең сифатлығы, үҙенең инновацион яңылығы менән беҙҙе хайран ҡалдырҙы. Киләсәктә был эштәрҙе уҡытыусылар үҙ эштәрендә, дәрестәр ваҡытында ҡуллана аласаҡ. Рөхсәт итегеҙ был көндө ошо конкурсыбыҙҙы ойошторорға ярҙам иткән Өфө ҡалаһы хакимиәтенә, Мостай Кәрим исемендәге фонд белгестәренә, шулай уҡ Мостай Кәрим исемендәге 152-нче Башҡорт гимназияһына оло рәхмәтебеҙҙе белдерәбеҙ. Киләсәктә дә Мостай уҡыуҙары үҫер, камиллашыр һәм беҙҙең яратып алған конкурстары булараҡ артабанда үҫер тип ышанабыҙ. Барығыҙға ла уңыштар, Мостай рухы һүнмәһен, һүрелмәһен. Мостай уҡыуҙары төбәк ара сараһында ҡатнашыусылар. Һеҙҙе Әлфиә Мостай ҡыҙы Кәримова үҙе сәләмләй. Ҡәҙерле йәш дуҫтар, дорогие мои юные друзья, я приветствую всех вас из кабинета, где долгие годы трудился народный поэт Башкортостана Мостай Кәрим. Здесь он писал свои воспоминания, подводил итоги долгой и насыщенной творческой и общественно-политической жизни. Мостай Кәрим воевал за свою родину, всегда с честью и гордостью представлял и родной Башкортостан, и Советский Союз, и был патриотом Башкирии и России. И в этом кабинете рождались самые разные и печальные, и светлые мысли о будущем родной земли. Дорогие друзья, когда я общаюсь с вами, я радуюсь и за себя, и за своего отца. Если настоящей страны это вы, то страна в надежных руках. Вы большие молодцы, что читаете хорошие книги и черпаете из чистых родников истинной мудрости, искренних чувств. Я хочу от всей души поблагодарить всех организаторов и участников Дней Мостая Кәрима, членов клуба любителей творчества Мостая Кәрима. То, что вы делаете, важно для вас, для нас, для настоящего и будущего Уфы, республики, страны. И для вас, дорогие друзья, мне хотелось бы прочитать стихотворение Мостая Кәрима «Наставление внуку». Если вдруг белый свет почернеет, поверь, станет белым он снова однажды. Если боль рассечет твою душу, проверь, исцелит ее слово однажды. Не старайся, пойми, черноту никогда ни почем ты не сделаешь белой. Растопить не сумеешь ты сердце из льда. Как ни тщись, и чего ты не делай. Но запомни, дитя, белизну не черни.
Ты запомни, в твоей это власти сердце нежное, робкое ты охрани, за него заступись. Не пинай, не вини, защити и в унынии, и в страсти. В этом году одной из самых интересных номинаций был конкурс сюжетов школьных телестудий по произведениям Мустая Карима. Мостай акыллы дип аталды ул. Шагыйрь үзе әйткәнсә, рухи запасыбыз зур, талантлы балалар үсә. Бына кайда ул буласак режиссерлар, матурлыкты күрә белгән операторлар. Күрәһеңме бына, килеп кенә караһын фашист, кәрәген алыр. Атайлар фронтта булгач килә аламы ул бында? Курыкма, Аксада, курыкма. Һеҙҙе Рәсәй Федерацияһының атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре, Башҡортостандың атҡаҙанған матбуғат хеҙмәткәре Флүрә Мурзина сәләмләй. Мостай яҡлы номинацияһында еңеүселәрҙең барыһын да ихлас ҡотлайым һәм ижади уңыштар теләйем. Бөйөк шағиребеҙ үҙе гүрҙә булһа ла, уның аҡылы башҡаларға яңы асыштарға, яңы үрҙәр яуларға юл яра. Һәм мин Мостафа Сафа улының тереләргә аманат булып яңғыраған шиғырын уҡып ишеттерәһем килә. Тәү һүҙемде әсәйемә әйттем, икенсеһен ергә өндәштем. Унан ары бүтәндәргә күпме аҡыл бирҙем, кәңәш өләштем. Баҡһаң икән, аҡылдарға һыуһау, кәңәштәргә мохтаж үҙем бар. Шул үҙемә бөгөн һүҙем бар. Ғүмер уҙған һайын беҙҙе алып, йылдар етегерәк сабыр ул. Йылдар саба тейеп сәбәләнмә, сабырыраҡ бул һин, сабыр бул. Эйелеп бөгөлөп барма һәр тарафҡа, бөгөлә икән талдар бөгөлһөн. Елберҙәмә һәр уҙғынсы елгә, елберҙәмә, уҫаҡ түгелһең. Һыйҙар күрһәң талымһыҙҙан булма, миҙгел белеп үрел ҡашыҡҡа. Елдән еленләгән уйҙарыңды илгә таратырға ашыҡма. Ағыу менән дарыу бер үк заптан, тик самалар төрлө саманан, самалардан сығып дан йырлама, һәм хөкөм дә итмә ҡабалан. Айға менһәң үргә һикермәй тор, ҡояш бар бит айҙан юғары. Түрҙән төшһәң, үргә төштөм тимә. Унан сыҡҡан әҙәм юҡ әле. Ауырлыҡтар ауһа иңдәреңә, еңеләйтер сара табыр бул. Ауырына хәйер түҙерһең һин, еңеленә сыҙа, сабыр бул. Вторая номинация. «Ап-ак ҡағыҙ һалдым мин алдыма. Я белый лист кладу перед собой». Перевод стихотворения Мустая Карима на языках народов России и мира. Был номинацияға бөтәһе 153 эш ҡабул ителде. Мустай Кәримдең шиғри әҫәрҙәре рус, инглиз, немец, төрөк, Азербайжан, әрмән, Ҡытай, марый, сыуаш, ҡурд һәм башҡа телдәргә тәржемә ителгән.
на улице идет. В школу, наверное. Может, мы их пригласим, они нам бумажку прочитают? Точно, сейчас же дети в школу идут, как раз утром. Пойду позову. Марьям, кızım! Киляля, Марьям, кızım, телеграмма пришла. Прочитать надо. Не умеем ведь читать. Прочитай нам, пожалуйста. Слово предоставляется начальнику управления по гуманитарным вопросам и образованию администрации Кировского района Юлии Юрьевне Беляковой. Добрый день, дорогие участники межрегиональной практической конференции «Мустаевские чтения». Добрый день, уважаемые педагоги. Одна из номинаций научно-практической конференции посвящена переводу стихов народного поэта Башкортостана Мустая Карима на языки народов России и мира. Изучение языков – один из путей сделать свою жизнь более разнообразной, интересной, насыщенной, поскольку позволяет лучше узнать культуру, искусство, особенности национального характера. Художественный перевод – отличный повод проявить себя, показать свои возможности и получить новые знания о мире. Конкурс направлен на поиск новых талантливых авторов, развивающих основные темы творчества Мустая Карима. В этом году жюри были рассмотрены более 160 работ на 20 языках. Стихи поэта переведены на русский, татарский, английский, французский, немецкий, китайский, испанский, чувашский, украинский, удмуртский, турецкий, марийский, казахский, узбекский, таджикский, киргизский, армянский языки. Были представлены переводы на арабском, курдском языках и на хинди. В первой возрастной категории среди учащихся начальных классов в номинации приняли участие 24 школьника. Вторая возрастная категория. Учащиеся 5-8 классов представили 53 работы. 34 перевода стихотворений Мустая Карима поступило в оргкомитет от старшеклассников. Также в конкурсе приняли участие учителя, студенты профессиональных образовательных организаций и высших учебных заведений. Большинство лирических произведений были переведены на русский и английский языки. Известно, что перевод литературного произведения, тем более поэтического, сложнейший процесс, который можно сравнить с музыкальным исполнением. Его ценность не в сходстве с оригиналом, а в родстве чувств, мыслей автора и переводчика. Мы рады, что творчество Мустая Карима вдохновляет учащихся и их педагогов. Искренне поздравляем победителей и призеров номинации «Я белый лист кладу перед собой» и желаем больших успехов в учебе, развития в литературном творчестве. Уверены, что вы получили колоссальный опыт и заслуженное признание. Мостай укулдарының 3-нче номинацияһы Мостай Кәримдең Бөек Ватан һугышына арналган әҫәрҙәрен сәхнәләштереү ине. Унда барлығы 110 видеоязма ҡабул ителде. Төрлөһө булды. Жюри ағзаларына фиҙаҡәр эштәре өсөн оло рәхмәтебеҙҙе еткерәбеҙ. Һин корка юҡта.
Dövrekenden, niye? Lieutenant Lastочкин ona günde eğitmedi mi? O yine maktap kinendi, kulaklarını tındı. Mim, anlamadım. Köpkülegen kişini anlamak kıyın. Lastочкин köpkülerine yaratağın. Lastочкин, yaxşı kişi. Orada, şimdi кинола Салаватила ролик уйнаган артистка окшоган. Okşa var şu. Тик, не фойза. Башкортстандың халық артисі Илдар Ибрахимұлы Ғумаровты тыңлайық. Дөньяның ярдары икәү. Береһе фанилык, икенсеһе мәңгелек. Ошо ике ярдар араһынан заман ага. Ә кешеләр ошо ике ярдарды тоташтырмак булып, агастан, таштан, тимердән, хыялдан, өмөттән күпер һала. Күперен ташкындар алып китә. Галактиканан килгән уттар ялмап көл итә, кеше үлә, яңанан туа һәм үзенең төп эшенә тотына. Күпер һала. Сөнки уның күңелендә сабыйлык яки мәңгелек хыял яшәй. Сабыйлык яки мәңгелек хыял. Мостай Кәримдең был озын узак буласак әсәреннән бер үзек. Әмма ошо үзектә Мостай агай шул тиклем күп фикерле, тәрән мәгънәле һүзләр әйтеп калдырган. Был кешеләрнең яшәеше һәм тормыштың үзе хакында. Бына мин әле мәктәп балаларының сәхнәләштерелгән әсәрләрен карап сыктым. Әлбиттә, миңа улар күптән таныш. Ул әсәрләрне мин күптән ятлап беткәнмен күбеһен. Әмма шулай булуына карамастан, улар һезнең башкаруда миңа кызыклы булды. Улар һезнең башкаруда миңа ничектер яңыса яңгыраны. Киләсәктә лә һез әле ошо әсәрләрне эшләп, укып, сәхнәләштереп, бик күп нәмә үзегезгә һеңдереп каласакһыз. Яшәй, байтак гомер үткәндән һуң да һез әйтәсәкһегез, бына ни өчен Мостай агай шулай язган булган икән. Без уны мәктәптә укыгайнык инде. Бына мәгънәһен бүген генә килеп аңланык дип. Чөнки ул һезнең менән генә түгел, Мостай агайның язган әсәрләрне укып үскән бөтә кеше менән дә шулай килеп сыга. Инде киләсәктә һезгә ошо сәхнәләр эшләгән эшләрегездә, мәктәптә укыган укуыгызда зур уңыштар теләйм. Тормыш баскычларына кыюрак басырга һәм үзегезнең һәр вакытта ла эшләгән эшләрегезгә аңыгыз менән җавап бирерлек булсын иде дип теләйм. Киләсәктә лә һезгә зур уңыштар, әлбиттә, сәнгать менән, әдәбият менән һәм балалык менән бергә калыгыз. Был һезнең тормыштың төп уңышы ла, бәхете лә булыр. Yıllar yollar boylap alıflaşkan hayır aralar. Hini hattar hüdige hem nazlava aman haranaya baralar. Min uydardım elileye davullu yetim dingidinde yüreğime ayrılışım
Хош итәлер ирдәр йөрәге. Ты пишешь мне в печали и в тревоге, что расстояния очень далеки, что стали слишком короткие и строгие, исписанные наскоро листки. Что дни пусты, а ночи очень глухи, и по ночам раздумью нет конца. Что, вероятно, в камень от разлуки мужские превращаются сердца. Когда бы сердце прямо каменело среди боев без края и числа, Моя любовь, которой нет предела, цветами бы на камне расцвела. Моя любовь, которой нет предела, цветами бы на камне расцвела. Әйләнеп кара Уралдагы артта калган язгы көндәргә. Игендәме хайран кала инем таш өстендә үскән гөлләргә. Эҫе нурдар гөлдең һабактарын, шундай сәнскеле ителәр. Ә сәскәләр ҡояштан күҙ алмай, йәйҙәр буйы хуш еҫ һиптеләр. Әгәр уттар үткән минең йөрәк, мөмкин микән ташҡа әйләнеп? Һиңә булған мөхәббәтем минең Ташта үткән гөлләр бәйләме. Һиңә булған мөхәббәтем минең ташта үскән гөлләр бәйләме. Һиңә булған мөхәббәтем минең ташта үскән гөлләр бәйләме. Yerlerini aday yalın urri. O buzattım yargı. O ağır. Essem buda dehşet kılısının zor yavzarda yeni kaytkanı. Мостай Кәрим һүҙҙәренә йыр башҡарыусылар номинацияһы шулай тип аталды: «Күкрәгемдән ҡоштар осрау». Был номинацияға бөтәһе 771 видео яҙма ҡабул ителде. Һеҙҙе Башҡортостан Республикаһы Мәғарифты үҫтереү институты ректоры Янгиров Азат Вәзир улы сәләмләй. Хөрмәтле конкурсанттар, хөрмәтле конференцияла катнашыусылар, һеҙҙе үҙебеҙҙең халыҡ шағиры Мостай Кәримдең ижадына арналған Мостай уҡыуҙары
регион ара фәнни гамәли конференциялар катнашуыгыз белән ихлас күңелдән котлайм. Дорогие участники конференции, уважаемые конкурсанты, позвольте от всей души искренне поздравить вас с участием на региональной научно-практической конференции «Мустаевские чтения». В рамках этой конференции состоялся конкурс песен на стихи Мустая Карима, и к нашей радости в нем приняло участие большое количество участников, более 170, и члены жюри учитывали все стороны этих выступлений, и сценические костюмы, и подачу, и актерское мастерство. И в результате наш институт решил учредить собственную премию, собственную номинацию. И позвольте огласить наших победителей. Во-первых, это детский сад номер 51 городского округа город Уфа. Это педагоги музыкальной школы села Кандры Туймазинского района Алия Закирова и Ирина Хозина. Мы поздравляем всех конкурсантов, всех победителей и желаем дальнейших успехов. Китеп барһам, кан кардәшләр һеҙгә нимә ҡалдырам дип ҡаңғырам. Туп түңәрәк ер ҡалдырам һеҙгә, сатнамаған ҡояш ҡалдырам. Янып торған ут ҡалдырам һеҙгә, ағын һыу ҡалдырып китәмен. Ер һәм ҡояш, ут йәнә һыу булғас, үҙегеҙ хәстәрләгеҙ бүтәнен. Бына шуға өмөт итәмен. Я люблю смотреть на закат, потому что иногда, когда смотришь на закат, кажется, что так все сумерки, потом ночь. Но я на закате думаю, завтра будет восход, это же солнце поднимется. Когда меня спрашивают о будущем, я думаю о солнце, которое завтра зайдет. Niceler iken ve dünyama iken seger yine güzeller iken ve dünyama iken seger yine Я думаю о солнце, которое завтра зайдет. Дорогие друзья, мероприятие завершилось, но произведения великого поэта остаются с нами. Читайте их, творите добрые дела. Киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.